padahal sering swab, sudah berkali-kali dan selalu negatif. Beberapa hari yang lalu, awal langkah mulai panas, kemudian batuk. Saya rasa panas biasa-biasa. Saya minum obat untuk mengurangi panas, kemudian obat batuk. Saya juga minum madu dan lain sebagainya. Tapi subhanallah, qadarullah, saya disuruh swab lagi. Saya tidak merasa sama sekali bukan positif. Karena saya diswab aja, datang ke rumah, kemudian ternyata hasilnya positif. Subhanallah, tidak menyangka. Padahal sering swab, sudah berkali-kali dan selalu negatif.